Halleluiah. Teci panna hi zaw in kei pen tusung teng, Paul in a cih mah bangah mate, nungzuite lak pan a niam pen ka hi a cih dan a ci diam aw. Tusung pen kei le kei ka hoih lohna ci ni, kicin lohna pen Pasian phawksak maw cih zong thei lo. Tua hiang tusung teng pen ka lungsim ah hong lut mahmah in ah, mimawhpa cih dan, khial cih dan khawng, ahih kei leh kicing kei teh ci in ah. Tua dante pen ngaihsunsun in ciang kha khat ciang, mi tawh kiho dih zong haksa e maw. Ko bang ka Zion galhang group vuah amau hong text uh ciang dawng dih zong haksa cih dan hi in. Tua dan ka om ciang pen, tua dan ka om hang ci ni, tua in Pasian hoihna, Pasian ka kisapna maw, a mangngilh tawh kibang pian in ah hong thaksuah ci ni, Pasian, Jesu ka kisap denna, aw Topa, nang tawh hi kei leng kei ni ning mate, nang tawh hi kei leng kei ni in, nang tawh hi kei leng siangtho zo keng cih dan, nang tawh hi kei leng mawh nei pa hing cih dan, tusung pen ka lungsim ah hong om mahmah in ah, ka kha in pen kikhop ding ngai in ah tua hiang, bangci diam aw, pai dih pen pumpi lam ut lo ci ni. Tua dan om om in ah ka kha lungleng mahmah in ah tua hiang, tuni maw, worship na ka suahtaknate ci ni. Nunglam khawng a nung nipi ni khawng zong i kigen sese lo hang ci ni. Suakta lo lo, nidang a dan a suakta lo lo in, tua hiang phat veve in, tua hiang suakta lo lo in ah phat veve ci ni. Tua hiang tuni ciang pen ngaihsun zong om lo in ah, suakta mahmah in Pasian in a hoihnate maw hong ciamsak kik ahih manin tua Jesu min ka phat hi. Tua khit ciang, tua tawh kituak Lai Siangtho kong sim nop pen Kala lian 3 a neu 22 pan a neu 23. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuah bangin thaksuah tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho bang hoihsak ka hiam cih leh, zingsang i thawh nak le mawte, Jesu i, Pasian i hong hehpihna pen bangci diam a, thaksuah, ki-renew, tua hi ciangah zani a teng pen, gentehna in tuni Pasian tawh kizom zo kei zong a, hi kei leh tuni i khial zong a, Pasian in hu hong kop lai le ci ni, zingsang i thawh le pen, we have an, ni khat nei lai maw, like, ni Pasian tawh kizop ding pen aman hun hong pia lai ci. Tua hi hoihsa mahmah in ah, ka kithapiak zelna pen, Pasian in hong thawhsak, zingsang hong muhsak a le, hih pen amah tawh ka kipat kik ni, kipan kik bel ken tel lel vak uh cih ci ni. Tua dan hi in ah, tua hih Lai Siangtho hoihsa mahmah in ah, ciang Pasian in bangbang i om zong a mawte, Pasian in hong mu den hi maw, Pasian hong phawk den hi cih, tutung ka lungsim ah hong thaksuah mahmah in tua teci panna hong nei nuam hi.